Níl Aon Ní. Níl Aon Ní, Aon Ní is stór, ní suaní na clapáil a smálaí a gaiisiúil na gcóir. Na réirc níos íomne, na bocaid stein na spéire is siiliú solais ar inis ba finne. Sta jocail ré, bheith briachta blathaú ar ghas mo gucha mar chilistra leanna na he. Is lunne geantraí sí ag glingaracht na gluigeanní garama ag gilí an a bhuí. Ach, bar latsahád, brúchtháile balscadeach a Baile Átha Cliath, le na leo trachta gan stad. Seas ciún honaí sléve, mar a giúnín an ceá le teart na híthe, a nuas ó bhí na críomha.